Lungdamna Lai Siangtho Luka lian 1, a neu 57 pan 66 ciang. Tu-in Elizabeth nausuah hun tungta a, tapa khat a nei hi. Topa in ama tungah hehpihna lianpi a lahna a vengte le a tanaute in a zak uh ciangin a lungdampih uh hi. A suah zawh a ni giat ni ciangin naungek vun at dingin amaute hong pai uh a, a min a pa Zekhariah tamsak dingin a kisa uh hi. Ahi zongin a nu in, "Hi lo hi, amah John kici ding hi," a ci hi. Amaute in Elizabeth kiangah, "Hih min a nei na tanaute lakah khat beek om ngei lo hi," a ci uh hi. Tua khit ciangin amaute in a pa kiangah, "Bang phuak nuam na hi hiam?" ci-in khut tawh limlakin a dong uh hi. Zekhariah in suanglai khat ngenin, "Ama min John ahi hi," ci-in a gelh hi. Amaute khempeuh in lamdang a sa uh hi. Tua khit phetin Zekhariah kam kihong a, a lei kikhahin pau hong kipan a, Pasian a phat hi. A vengte khempeuh lau uh a, tua thu khempeuh Judea mualtung gam khempeuh ah a kizel hi. A zate khempeuh in a lungsim sung uh ah ciamteh uh a, "Hih naungek in bangci bang mi hi ding ahi hiam?" a ci uh hi. Bang hang hiam cih leh Topa khut in amah ompih taktak hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.